Instituisaun PNTL kontinua enfrenta problema rekursu umanu, inklui infraestrutura no ekipamentu, mezmu tinan ne'e Timor-Leste restaura independénsia ba dala 23 ona. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa ba jornalista sira, hafoin partisipa serimónia komemorasaun restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 23, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira ne'e. Nia informa, instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste enfrenta problema rekursu umanu, menus ekipamentu no infraestrutura sira balun seidauk di'ak, hanesan postu Unidade Polísia Marítima iha Com, munisípiu Lautém, Bobonaro, inklui Suai nian, ne'ebé kondisaun la di'ak. Tanba ne'e, iha tinan ne'e, hahú husi UPF no ba oin sei tau atensaun ba unidade seluk, tantu iha nasionál no munisípiu sira, tanba eskuadra balun infraestrutura seidauk halo, sei kontinua uza edifísiu tempu Indonézia nian, no komandu foti ona dadus, no aprezenta ona ba Ministériu Interiór, oinsá mak bele halo melloramentu iha futuru. No tinan oin mai, sei mellora di'ak liután kona-ba transporte nian, tanba transporte mínimu tebes, tantu ba operasionál nian, no ba xefe sira atu fasilita halo servisu. Haree mós kona-ba transporte ba OPS sira, tanba motór sira ne'ebé utiliza kleur ona, kuaze tinan 10 ona, nune'e presiza motór foun. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.